Warming of the climate is unmistakable, with observed increases in global average air, ground and ocean temperatures, widespread melting of ice and rising sea levels, and subsequent changes in rainfall patterns. According to the fourth assessment report of the Intergovernmental Panel on Climate Change, human activity combined with natural variations is causing and contributing to these changes. Lao PDR, commonly Lao, is a landlocked country covering a total area of 236,800 square kilometres. Besides Thailand and Vietnam, it borders Myanmar, Cambodia and China. Being a country of watersheds and water catchments, Lao is by nature heavily exposed to climate variability and change. It regularly faces flooding caused by heavy rainfall during the rainy season, drought caused by extended dry seasons, sudden flash floods in the mountainous parts of the country, landslides and large-scale land erosion on slopes, occasional windstorms, and recently, typhoons in the south. As sudden events or on singular occasion, they can be very destructive, not only altering the landscape, but also destroying public infrastructure, property, productive land and upcoming harvests. Under these circumstances, more significant are long-term changes in the ecology of flora, fauna and soils, as well as changing water regimes governing human settlement and agricultural production. There are many ways that Lao is being negatively affected by climate change. In response, and in order to deal with these negative effects, Lao has identified diversified agriculture, sustainable forestry, effective water management and improved health conditions as priority adaptation measures. Historically, because of full and dense coverage by forest and other protective vegetation and low population pressures, the landscape has exhibited considerable natural resilience to these climate hazards. But in recent times, major physical modifications of mountains and hills that result from logging, quarrying, road construction and some unsuitable forms of slash-and-burn cultivation or monoculture-oriented agricultural production have hindered natural resilience and altered topography, now serving as entry points for wind and water erosion. In many parts of the country, such interventions have either created fresh problems of flooding and erosion or exacerbated existing ones. Historically, the negative effects of environmental change have been reduced or overcome through centuries-old coping mechanisms used by farmers, fishers, hunters and gatherers. However, climate change is working at an unprecedented rate to change the frequency, intensity and location of existing climate hazards and challenge the existing coping mechanisms of the farmers and the whole population, especially those living in rural and remote places. Poor farmers have become some of the most vulnerable in society, while the traditional resilience of the agriculture sector and adaptive skill in food production in general has been diminished. The people of Lao PDR are particularly vulnerable to climate change because 80% of the population of Lao is involved in some form of agriculture. In addition to worsening the instability of subsistence agriculture, changes in temperature and humidity have brought new pests and diseases to animals and plants that are unknown to farmers. Rice, the primary crop, is mostly grown for home consumption, and only surplus production is sold on the market. รวมแล้วก็เพิ่นก็หลังจากเพิ่นนี่เก็บเกี่ยวได้เพิ่นก็มีเฉพาะไปกินกับผู้พ่อแหละเพิ่นก็บ่ได้ขายออกแค่อื่นหรอกมีแต่ Some known rice varieties no longer grow under new climatic conditions, and seeds for adaptive rice varieties are difficult to get. 30% of Laotians are threatened by annual food shortages. Climate change has emerged as a major factor worsening the instability of subsistence agriculture and threatening the resilience of monoculture-oriented modern agricultural systems. The climate data available shows a polarization of seasonal water flows in the Mekong River. Some are drier and others wetter. Specifically, the fourth assessment report of the Intergovernmental Panel on Climate Change found that over the course of this century, the Mekong Basin is expecting increasing maximum monthly flows and decreasing minimum monthly flows, which will substantially increase flooding risks in the wet season and water scarcity in the dry season. Recently, less predictable arrivals of the wet and dry season are disturbing traditional planting schedules and subsequently reducing rice yields. The classical local approaches to coping with flood and drought are becoming less and less appropriate and effective.
ก็จักว่านั่นน่ะเนาะส่วนหลังๆเนี่ยเขาเจ้าก็ได้มันว่ามันเดี๋ยวนี้น่ะว่าเรื่องมันธรรมศาสตร์เนาะมันเปลี่ยนแปลงไปนะเนาะเรื่องเทื่อก็ท่วมหลายบางช่วงก็แห้งแล้งสินะเนาะอันนี้ก็มันเปลี่ยนแปลงไปด้วยธรรมศาสตร์นี่แหละเนาะว่าเปลี่ยนแปลงไปด้วยธรรมศาสตร์นั่นแหละคือแต่กี้นี่เฮามาเบิ่งแล้วก็ฝนตกมันก็หรือว่าตกบ่ถูกต้องตามฤดูกาลก็มีนะเนาะบางพาเฮ็ดให้น้ำท่วมหลายบางเทื่อก็แห้งแล้งหลายสินะเนาะมันก็บ่ตรงกันสินะมันเป็นคืนนั้นเว้าเรื่องอันระบบนิเวศของเฮาอันนั้นเนาะแต่มันจะเกิดขึ้นมาจากการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิโลกหรือมันจะเกิดขึ้นมาจากการตัดไม้ทำลายป่านี่พวกเฮาก็คิดมาเบิ่งแล้วมันคงจะแม่นแต่ว่าจะปรับตัวขึ้นเอาได้อยู่ภายในอันบ้านบางทุ่มของเฮานี้พวกเฮาก็ยังคิดไปนะพวกเฮาบ่จักกรรมที่เฮ็ดเด้แต่ว่าคันถ้าว่ามันฮักมีคืนอันนี้ฟ้าฝนตกมาพวกเฮาก็ได้กินเนาะถ้าว่าบ่มีฟ้าฝนมาพวกเฮาก็บ่ได้กินมันมีแนวนี้ซื่อFood security in Lao is being impacted by varying cultural factors and traditions and the general standards of technical agricultural capacity. Deciding when to plant is often influenced by local knowledge and practices. มีเฮาติดตามอากาศเลยอันเราติดตามอันที่งมงวยเฮาแดเนาะอันพระเจ้าคำเหียวอยู่อันดงคำเหียวเพิ่นลิ้นน่ะเนาะเราอันปีแล้วนี่เดือน5แต่ละปีเดือน6เนาะเพิ่นไปจุดบังไฟแล้วเพิ่นไปถามว่าปีนี้ฝนหลายฝนน้อยเฮาได้ไปถามเดี๋ยวนั้นพุ่นน่ะหาเจ้าคำเหียวเฮานะแล้วเพิ่นว่าโอ้ปีหน้านี่ฝนหลายเด้อน้อยสิเฮาเฮ็ดขัน5ไปหาเพิ่นแล้วเพิ่นบอกก็ปีหน้านี่ฝนปีแล้วนี่เพิ่นว่าน้อยสุปุกเข้าก็บ่ได้กินแหละฝนหลายโพดว่าสิพี่คำเหียวหั่นคือเฮาไปหาแล้วคือเว้ากับคนเฮาเลยเราคันปลูกแล้วเฮาสิปลูกแต่หัวปีเด้อปลูกล่าแล้วน้ำท่วมเลยแล้วก็เกี่ยมแต่หัวปีเลยนะบางเฮาเฮ็ดซ้ำนั้นแล้วบางปีก็ได้10ปลายเป๋าบางเทื่อก็ได้20บางเทื่อก็ได้7-8เป๋าคันเฮาบ่ติดตามนั้นเลยบ่ได้ปลูกเลยป้าดินเป่าเลย Ideally, local knowledge about climate, weather and conditions should be coupled with institutional knowledge, human and technical resources and adequate communication infrastructure. However, Laos' current capacity for communications and gathering climate data is insufficient, which makes it difficult to keep the farmers and villagers informed of impending droughts or floods. If we would like to spread the information, we need to have the equipment, we have the technology. For example, when this typhoon or storm came, we should know exactly what time, what even minute. ทางโทรทัศน์เพิ่งฟังข่าวอันโทรทัศน์เพิ่นว่ามื้อนี้มื้อนั้นฝนตกเด้อแล้วเฮาก็เซาก่อนบ่ลบกาเทื่อ คันฟ้าจะแรงเด้อฝนจะมืดแล้วเฮาก็เคี่ยวลกเคี่ยวเฮ็ดเลยเฮาติดตามอากาศนั้นค่อยได้10เป๋า20เป๋าคันบ่ติดตามแล้วบ่ได้ปลูกเลย Sometimes the low level of agricultural mechanization makes it difficult to expedite farm works and harvesting at the right time in order to minimize the impact of a flood or drought. ผ่านมานี่ก็ยุ่งยากอยู่เนาะผ่านมาประสนเฮ็ดก็แบบเอาเฮ็ดงานสู้เนาะแบบว่าเฮายังบ่ทันมีเทคนิคแล้วก็บ่มีทันมีวัตถุเนาะที่วิทยาศาสตร์นะเนาะเขามาช่วยจังซั่นถือว่าเฮ็ดก็เฮ็ดแบบธรรมศาสตร์จังซั่นถือว่าก็ Many foods that could potentially be grown locally are imported, and there's a great desire to diversify the local production, especially by smallholder farmers. อาหารเนาะอาหารเป็นศีลป้านี่นะเนาะที่ปอนตลาดในผ่านมานี่ก็ถือว่าส่วนหลายก็เฮาก็เอามาจากประเทศต่างประเทศคือว่าและเนาะหรือว่าเอามาจากเมืองอื่นเนาะที่ว่ามาปอนตลาดบ้านเฮานี้เนาะสั่นถือว่าก็ยังให้ทางเทิงนี่ช่วยเนาะให้โครงการนี่ช่วยบ้านเฮาเกี่ยวกับการเลี้ยงเนาะก็เป็นเลี้ยงป้าบ่เลี้ยงกบเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูนี่นะเนาะที่ว่าปลาส้นเฮาเคยเนาะสินเคยในการปลูกการเลี้ยงมาแล้วเนาะช่วยว่าอยากได้ทุนฮ้อนแล้วผ่านมานี่ปลาส้นเฮ็ดก็เฮ็ดไปได้ที่ว่าทุนของตัวเองเนาะแต่ว่าทุนจากโครงการอื่นหรือว่าทุนจากธนาคารก็บ่ค่อยจะมีเนาะที่ว่าจะมาลงทุนอยู่ขอบเขตบ้านเฮานะเนาะคันว่าทางโครงการเฮามาสนี้ก็อยากเสนอเกี่ยวกับวิชาการแล้วก็ทุนเนาะที่จะมาประกอบเข้าในการผลิตการปลูกการเลี้ยงของเฮานี้เนาะ
The way in which land is used is a very important factor for long-term climate change adaptation. Some land use practices are exposing soil to the threat of erosion and follow-on effects such as increased volume of runoff during periods of heavy rain and reduced fertility or progressing deforestation. Before, of course, the people thinking only select and burn cultivation, so they cut a lot of the forest or something for the growing rice or something. But now our authority, our government should have some zone. This one for make, but limited, like a rotation. You cannot select and burn far away. You know, for example, you planted this area and next year you put another and you turn back, go around. แล้วทางขั้นถึงเพิ่นก็มาแนะนำเนาะว่าให้พวกเฮาปลูกป่าทดแทนเพื่อว่ารักษาระบบนิเวศหรือว่าระบบธรรมชาติให้มันดีคือเก่าดังนั้นเนี่ยพวกเฮาก็จึงได้ปลูกอันนี้มันอันนึงอันที่2มามันปลูกเป็นทรัพย์สมบัติให้แก่ลูกแก่เต้าแก่ตนเองเนาะมี2อย่างนี้อันนี้นะ To promote resilience in the agricultural sector, vulnerable areas need assistance in improving the knowledge base on climate change, strengthening of agriculture and rural sector policies, and developing of institutional capacities so that systematic and long-term adaptation planning can be carried out. At the same time, appropriate and adaptive agricultural practices are to be introduced on the ground, together with measures to introduce alternative livelihood options for poor rural communities. The IRAS project objective is to minimise food insecurity resulting from climate change in Lao PDR and to reduce the vulnerability of farmers to extreme flooding and drought events. Addressing these issues and dedicated to improving the resilience of the agriculture sector to climate change impacts, the IRAS project is engaged at 3 levels to address drought in the Savannah-Ket province and floods in the Xayaburi province. At the farmer level, it promotes an agroecological system approach, combining traditional and modern methods with a focus on sustainable agricultural techniques, diversification of crops and livestock, and effective and efficient water management. Monocultures should be replaced by integrated agricultural systems, using a variety of crops, vegetables, livestock, fish and aquatic culture, or mixed agroforestry systems, adaptive to the current climate in the region, with the capability to evolve further when future changes are to be anticipated. The information we give to them, we try to plant it the right variety, especially the Thadokam 1, Thadokam 8 and Thadokam 11. And we saw that the result of that is higher than they use the local rice seed. ถัดคันถ้าว่ามีฤดูฝนเนาะเขาก็สามารถเก็บน้ำรักษาไว้ใส่ในฤดูแล้งนั้นที่ว่าสามารถนำใส่เข้าในเวียงงานกสิกรรมนั้นให้ได้ดีเนาะแล้วก็อยู่ในเขตต่างๆที่ว่ามีความเสี่ยงเนาะหรือว่ามีความเสี่ยงต่อการดินถล่มเนาะดินเจือนต่างๆนี่พวกเขาก็ต้องได้หาวิธีการที่ว่าแก้ไขเนาะแล้วก็รอรับมือกับมันหันเป็นต้นแม่นเขาจะเว้าเรื่องการปลูกพืชเนาะตานเจือนและอื่นๆหันเว้าเรื่องการเฮ็ดคูตันน้ำต่างๆเนาะอันนี้ก็สามารถที่ว่าปรับตัวได้เนาะในตัวหน้าคันถ้าว่าเฮ็ดได้คือแนวนี้หัน At the province and district level, it is strengthening the skills of planners, policymakers and extension workers, having a strong focus on partners from the government. And at the national level, it is helping to introduce a climate risk information system as a basis for comprehensive long-term planning for climate risk reduction. Our knowledge should be improved. Every level is not only farmer or district or provincial or national should be updated. Xayaburi province has long periods of dry spells and increasingly sees higher temperatures. Paklai and Piang districts are confronted with droughts and floods. Agriculture in the area produces low yields and the irrigation systems are often not able to provide sufficient water. In Savannah-Ket province, temperatures are increasing, livelihoods are changing through new economic parameters, and there is a high level of poverty. Utumpon district is subject to drought every year, and the soil has a poor quality leading to low agricultural yields. Forest is being cleared for additional agricultural land, often associated to monoculture cash crop production. In Kampong district,
The rainfall is increasing and becoming more erratic, with some places facing drought and some encountering floods. This UNDP-supported project, financed by the Global Environment Facility's Least Developed Countries Fund, is implemented by the National Agriculture and Forestry Research Institute, NAFRI, under the overall leadership and direction of the Ministry of Agriculture and Forestry. Climate-resilient agriculture in Laos will help to protect livelihoods and nutrition, and increased yields on a diversified range of products will advance the economic situation of the poorest households as well as the wider economy. Improvements in data analysis and communication will help to predict future extreme weather events, helping to safeguard farmers and villagers from the threat of unexpected flood and drought and the subsequent lack of food left in the wake of a climate disaster. The EDAS project works closely with international donors, other projects and community groups.